إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل كتاب ما كنز الراغب با جلال المحلي كتاب شرح منهاج النووية. أم جشتنا بحثا فصل في أحكام النشوز وسوابقه ولواحقه. بحثا يعني كبيرك ومير بعقوبتي تكمنا بين وان كعلامتي ويتشنا وينها جمرة بيان بك. فصل ظهر أمارات نشوزها، يعني كبلي بو علامة بعقوبتي الجنكي قولا قوتن ولا. مثلا كأن تجيبيه بكلام خشن بعد أن كان لينا. پشتی بری خبردان وی نرم بود و رابیه دست پیکریه خبردان سرد لقارشی میرید که اما گو که قولا يا سيدا مساعدة بك تخمينا من كان يجد ما و نبي قولا أو عبارة سواء هي عبارة يا نشطة. قلت ما خوش بس أقول بني ما قول نشوزها قولا أو فعلا والبيته. قولا كان تجيبه بكلام خشن. كان تجيبيه بيرك بني نشوزها بيرك كان تجيبيه جواب ميرك ده بكلام خشن بعد أن كان لينا. أو يلونا yanlış سيدا. آه نفسه. أجاب يجيب تجيب يا تجيب. أجاب يجيب تجيب تجيبه تجيبه جواب ميرك تجيبه يجيو. تجي أو يبي نا. إيه تمام. نا بين جيم أو ي نا بين جيم و ب ده نه نا بي ب ها. إيه تمام راس. أجاب يجيب تجيبون نه. آم تجيبه تمام. كان تجيبه تمام مي yanlış خوندي أو سيشون. تمام. لا لا نكت yanlış خوندي عبارة yanlış خوندي. لا لا آمن عين نا بين جيم و ب ده يا. آمن يل بي ب yanlış لما تمام أم من yanlış خوندي تمام عفوا. كأن تجيبه بكلام خشن بعد أن كان لينا. جواب میرک ده به خبردان سرد پشتی کو بری خبردان وی نرم بون او فعلا ياجي ايجاب فعلي راد به بعقوبتيت که ظهرت أمارة نشوزها فعلا. تمام. كأن يجد منها إعراضا وعبوسا بعد لطف وطلاقة وجه. و میرک ججن که بینه که بری خوش فتلنا روی خود ترشت که و پشتی که بری وصا لطیف بو نرم بو رویه و بکری بو بله او چاکه در کم بو ریبکری بو خوش باش و نرمک بو جانا بری خود بگیش. ظهرت امارات الجزية او چاکه وعزها بلا هجرین او وعزا لبکه بکو را خوشی بگیره بک بيرا به تركاوية كد يطاخ يعني تركاوية يطاخ ناك ناك ولا ضاربين بيلي قستنشي فلعلها تبدي عزلا. دبكو أنا عزلك خو نشان بدا بشتي وعزالي بك ولها بكن بقدها أو تتوب عما جرى منها من غير عزل. ياجي توبة بك جوي تشتكي كريه بي عزل عزلي وهبة إيجابي توبة ناك ببي أفتش متشي أنا تتوب عما جرى منها. تمام. توبة بك من غير شنو عزل دي مش كبه توبة. تمام. والوعظ وعظ بأذى كان يقول اتق الله اتق الله في الحق اتق الله اتق الله اتق الله في الحق الواجب اللي عليك. من جو خدي بترسى دوي حقي مني واجبي كل سرتي واحذري العقوبة وحفظ خبك جعذاب خدا. ويبين لها أن النشوز يسقط النفقة والقسمة. وجرى برا بدا بيان كن أجر بعقوبتش تشيبه نفقته أو تقسيم الشباب كو أزوال با لبيناته أبيا ساقط دبا يعني تشوفي حقيته دكبه مالين تفوتك راحت أزولام هنكي ما برد أمر حتى أهم هذا إن شاء الله. فإن تحقق النشوز ولم يتكرر بعقوبتي شيء وأما تكرار شيء نبو تكرار بعقوبتي نك وعظ وهجر وعظ وهجر في المضجع هم وعظ لي بدا هم جي أو الشياطين يقوم بقرة بفتح الجيمي ولا يضرب في الأزهر لناخه لستقوم أزهر تلوي دري سيدا ها تلوي دري. Erê. Tamam. Qultu el azarî yedrîbu. Ew ê lêxe jî. A Wallahu alem, Xweda çêtir zane. Ey yecûzu lehu es-selasetu. Her sê jî jê re ey yecûzu lehu es-selasetu her sê jî caiz in. Allahu Teala wellati texafûne Her sê çi ne? We'z, hecr, darb. Wey ayet dibê dibê ji xwe. Wellati wellati texafûne nuşûzehunne. Wan pîrekê û ditirsin ji bêaqûbetiya wan, fe'izûhunne wehcirûhunne fil medaci'i wedribûhunne. We'za li wan bikin û xwe ji livîna wan bigirin û li wan xin. Ê wel xewfu mînha tirsa jê mana wê ev e bi mana el îlmî eger we pê hisiyan ku vayê yan we zanî ku vayê vana dest bêaqûbetiyê kirine. Kema fî qewlî teala çawa di gotina Xwedê de. Wellatî texafûne. Yanî te'lemûne. Yanî ewan jinikê ku ne ku hûn ditirsin yanî te'lemûne. Tamam. Hûn dizanin kî. Ku vana nişûzehunne. A, te'lemûne nişûzehunne, hûn bêaqûbetiya wan, hûn ji bêaqûbetiya wan xeberdar bûn. Belê. Kema fî qewlî te'ala, çawa di gotina Xwedayê Te'ala da, Femen xafe min mûsin cenefen ew îsmen. Kî zanî ji mûsiyekî, yekî ku wesiyet jê re hatiye kirin, jê cenef yanî ser. Femen xafe min mûsîn, mûsî ê ku wesiyet dike. A, mûsî ê ku wesiyet dike. A, ku meriv, meriv hîn kir, ev ya cenefen ew îsmen. Yanî meriv zan, zanîna meriv ji mûsî hebe, zanîna meriv jê ku çi bike, cenefen ew îsmen. Temam. Yanî cenef bi mana yanî ku bêheqiyê dike, bêedaletiyê dike. Ne wisa? Femen xafe min mûsîn cenefen îsmen, di ayetê de dibê çilo? Fela îsme aleyhe tişkî wisa ye lo. Em karin lê binêrin. Em lê binêrin. Şimdi bu lazım yani mesela. Hemen ez lê binêrim. Deqekê tu misaade bike ji min re. Haksızlık cenefe ama ayet dawiya wî çi ye nizanim. Femen xafe ez olan. Beqere ayet 2 ye. Ayet na. E, ayet lê binêre. Ez olan. Femen elime min sahibil vesiyeti meylen anil haqqi. Ew ew cewren fil vesiyeti. Tamam. A fe aslaha ma efsedel musi bi nus'ihi. Ayetê bixweyne yeter ayet ya. Femen femen xafe min musin cenefen ew ismen fe aslaha beynehum fela isme aleyh innallaha gafurun rahim. Tamam. Tamam. A mesele fe aslaha ye cewaba fi'li şert heye cewabê şert tune mana Tamam na. kê kê ji musiyekî meyla ji heqiyê ya jî ku wê zulmê dike ew îsmen ya zulmê dike di wê wesiyetê de a fe aslaha beynehum û radibe sulhê dike di navbeyna wan de fela îsme aleyh guner serê tune. Tamam. Yani di navbeyna Yani her diyan. ew ê ku dizane ku ew ê musî Heqsiziyê bike we ya guna bike di wesiyetê xwe de rabe ew mû ê zana sulhê bike guna li ser wî zanayî. Ez wina feaslehe ma efsede el musî feaslehe binushihi û we aslehe beyne el muxtelifeyn. Musa kî ye? E men xafe ye. Min ê. We aslehe beyne el muxtelifeyni ala el wesiyeti fela îsme aleyhi bel huwe me'cûrun ala îslahi innallaha Tamam ez wina. E dewam dikim îzna te pê ye be. Belê. Wel ewelu wel ewelu beqahu ala zahirihi. Ne wisa? Ewel ewel ewlanî ne zulam. Wel ewelu di da di qewl çêbû. Ka? Qultu el azhar. Qewlekî got kî. El azhar. Got Fe in teheqqeqe teheqqeqe nuşûzun ve lem yetekerrer we'eze ve hecere fil madce'i ve la yadribu fil azhar. Tamam. Îca qultu el La azhar yadribu fil azhar got. Mesela ev yan qewlê ewil e. Tamam. Aha. Îca ev yanêka dê wel ewel û qewlê ewil ku dibê ve la yadribu ev ya ebqahu ala zahirî. Ev xafe li ser zahirî wî şine mana elîme nekiriye. Ha. Tamam. Ve qale gotiye el muradu wehcuruhunne in neşezne. Eger bêaqûbetiyê kirin neçin li vîna wan. Û wedrîbûhunne a în esrarne în esrarne elen nşûzî. Eger ser bêaqûbetiyê îsrarê kirin û li wan xin jî. Wehâzâ mâ zekerehu bi qewlihî. Ay ji a ev e mana. Ew jî dibê wedrîbûhunne eger darb fayde tê de hebe. Tune be nikarî lê nîya. Erê erê. Belê rast. Car heye lêxistin daha zerarê dide. Belê. Bi qewlî fe în tekerrere. Eger nuşûz tekrarê kir derebe ew ê lêxe. Welew qeddemehu ale ziyadetî. Eger aviya teqdîm bikira li ser ziyadê. Ser ziyadê çawa ez olam? Yani di vir de ez olam. Bak ki gözüm. Şimdi ziyade derken Abu Nevevi kultu el azher yadribu vallahu Erê. Ya ziyada ser miherrerê ne kultuye Nevevi di Minhacê de ziyada ser miherrerê. Ê. Tamam mı? Ha. A welew îca eger kî ku welew kanê Welew qeddemehu fe în tekerrere darbun ev ya miqeddem bikin ale ziyadetî li ser gotina El Azherê. Çawa ye gotina wê gavê? Îbare wê ca ewav bûye. Ê îbare ewav be. Fe în teheqqeqe nuşûzun we lem yetekerrer we'aze we hecere fîl medce' we la yedribû în lem yetekerrer. În lem yetekerrer. Fe în tekerrere, ah. Ve la yadribu în lem lem îca qultu ebn el azhar yadribu ku tekerrurê de çêbibe. Îca wê gavê îhtiyaciya bi balkî fe în tekerrere darebe îhtiyac bal viya ve tune. Ev ya belê bêje yanê wê îbaret çawa be ez olam. Ca îbaret sab xwînam. Ay ewa bêje ve la yadribu în lem yetekerrer fîl azhar. Di qewlê Azhar de eger nuşûz tekrar nebe derb tune. A ya gufta ku derb tune demekî di tekrarê de derb heye. Tekrara nuşûzê de derb heye. Ê wê gavê qultu el Azhar yadribû derb heye wallahu alem. Tekerrur hebe tune be derb heye gotiye Newewî ev dibêje. Îca kî ku di pey de Newewî tîne dibê qultu el Azhar yadribû Wallahu Ew ê alem. derb bide fîla yadrîbû, el azhar yadrîbû fe în tekerrere darebe. Bize ku di pêşî de la yadrîbû în lem yetekerrer bigotana. Deng tê te. Erê la yadrîbû în lem yetekerrer. Daha xweştir bû îhtiyacîya bi bal vê kelîmeyê jî di vir de ku bêje tune fe în tekerrere darebe îhtiyacî bal vê tune. Yanî la yadrîbû în lem yetekerrer. Îca fe în tekerrere darebe. Ew wisa bigota xweştir bû. Ne wisa? Ha deja na îndî fe în tekerrere darebe ku bûye în lem ye la yadrîbû în lem yetekerrere. A demekî ku ji vî mefhûmî çi tê famkirinê? Ku tekerrur tune be derb tune, demek ku tekerrur hebe derb heye. Lê wexta ku ev mana ji wê derê bê famkirinê, fe în tekerrere darebe îhtiyacê bal viya de tune. Tamam. Çê bû? Yani ve la yadribu fil azhar ve in lem yetekerrer. A in lem yetekerrer. Ê ji xwe ji mefhûmê muxalif tê fehmê. Fe în tekerrere darebe ne wisa? Lê fe în tekerrere darebe bû tiştî wekî zêde. Tamam ez were. Loma bi welew qeddemehu ale ziyadeti li ser ziyada gotina Newewî qultu eger ya serê zêde kirinana. Ve qeyyede darbe fîha bi edemî tekerrurî. Bi edemî tekerrurî gotina lem yetekerrer kane eq'ede. Kane eq'ede ve la yetî bi darbin et ew çû. Kane eq'ede. Yanî daha îbarî wî daha. Mehellî qedî. Îbarî wî daha otraqlî dibû. Belê. Min got îbarî wî daha otraqlî dibû, eq'ed. Pêşna bikirina daha îbara otraqlî daha quwetlî dibû, xweş dibû ema nekiriye. Tabî her însan kî îla di cihkî de, di kelîmekî de belkê masî dike yanî bê masî tê de. Em derbas bibin. Wela yetî bi darbin muberrehîn. Û Bi darbin mubrihîn. Mubrihîn. Yanî darbeka ku wisa Canê wê bêşîne birîndarî. A birînekî çêke gere wisa lê nexe. Wela alel wecî li rûyê wê nexe. Wel mehalikî cîkî ku wê bibe hîlakê. Derba derba kuştinê lê nexe. Wel ewla lehu Yanî el af. ciyê ku mer pê dere hîlakî mesela berê min dî kî tê bîra min ez baş zanim li carekî wisa minazeekî çêbû li mala min çêbû xeber didan zariya û yekî bi hev re xeber didan digo hûn çi dikin digo em li li beleşgoşkê dar ku em lêxin digo bayilmîş dibe sê roja bayilmîş dibe şînayê serê ku here doktor ancak şîn bê serê ku em li paşkî li ciyê sîxurtayê xin ku bigê doktor ê bifilte ku negê doktor ê bimre. Îja ez Evana ciyê mehalikê. Dê derba derba berrex yanî em dê derba kuştinê wel wel mehalikî derba derba mehalik yan derba kuştinê derba kuştinê danê tamam. Welewla lew el efû ama wê efû bike daha baş. Dîsa jî tamam yetkî ev yetkî heye hema baş mêrik ra xwe nexe wê sorumlixiyê efû bike daha çêtir. Belê. We efheme min qewlihi fil madceî ji gotina Newewî. We efheme qewluhu fil madceî. Dide fehmkirin gotina wî di madceî de ennehu la yecurre fil kelamî. Yanî gotiye ew ê mesela dev jê berde di yataxê de ama di xeberdanê de dev jê bernade. Yanî ku rabe. Terka xeberdana wê nake ema tevî wê ranewste. Belê yanî bibê bi hev re xeber nedin wisa nîne. Ve huve sahîhun fî ma zade ala selasî eyyamîn. Yanî ev ya rast e di zêdeyî sê roja de. Yanî heya sê roja be belkî karibe durist e jê re. Yanî heta sê roja be jî dîsa pê re xeber nede zerarê tune ema sê roja derbas bibe nikare xeber nede. Hedîs heye belê. Ve yecûzû fî selasetî. Yanî ve yecûzû en yehcurha fil kelamî fî selasetî di sê rojî de dibe. Kema qalehu fir rewde. Çawa ku di rewdê de gotiye lil hedîs sehîhî Hedîsa sehîh ev e ku, La yehillu li muslimin en yehcure exahu fewqa selasetî. Ne helal e ji muslumanekî re ku xeber nede bi birayê xwe re zêdeyî sê roj e. Em derbas dibin Bêje ku ev ya birayê wî be, îja ku aîla wî be sê roja xeber nede, zêdeyî sê roja diha tehlîke. Ê diha ezab e yanî ha sê roja bi hev re di nizikî malekî de daîm nava çavê hev de bi hev re xeber nedin, Yanî barekî giran e. Belê. Felew mene'aha heqqen. Bêne felew mene'a zewcu ha zewcetê heqqen wê ji men'e bike ji heqekî. Mesela ke qesmîn we nefeqetîn. Ya mesela livîna wê şeva wê men'e bike ya nefeqê wê men'e bike û nedê kê. Gelek mesela însan hene ku ana heqê pîrekê xwe bi cî nayînin. Elzemehul qadî ew ê qadî wî zorlamîş bike. Elzemehul qadî tewfîyetehu ew ê wî wî mecbûrê vî îşî vî wî ewkî wefa bike bi cî bîne yanî. Feîn esae xulqe xul feîn esae xulqehu eger mêrik exlaqê xwe jê re nexweş bike we ezaha. Feîn esae xulu. Nebê? Ya esae xuliqehu. E xuliqehu e yanî exlaqê xwe. Mêrik exlaqê xwe pîs ke ji jinikê re. Tamam lê dixe we ezaho û daîm eziyetê didê kê. Belê ev belê van tişta hebûne. Bi darbîn ew xeyrîhî a lê dixe ya başqa muamele pê re nexweş dike. Tamam bîla sebebîn bê sebeb jî nehahu nehahu l-qadî an zalîke. Fe în ade îleyhî tekrar ewde bibe bike. Lê nehahul hakîmû tabî hakim mena bike henda nike yetkiya hakim diya heye tabî hakim jî hakimê mehkema şer'î ye yanî Belê belê. ew yetkî ye başka yetkîlî tune. Belê belê. Yanî ana dûrmê ku ana dibin ne li gorî şerîetê ne. Belê. Fe în ade îleyhî ezerehu bîma yerahu. Eger carka dinê rabû eziyet û û exlaqê xwe nexweştiyê kir ji li qarşî pîreka xwe, ew ê bi tezîr bike. Bi çi? Bîma yerahu yan bîma yerahu el hakim. Hakim indî ka gotina jê re vê tûkê, lêxe, çêra bike wî tezîr indî derê tezîrê firê ye wê îlerde were înşellah. Haza fîma îza teedda eleyha. Ev ya di. Ada ku dibê ezerehul hakimu fîma îza teedda aleyh wexta ku mirî zulmê li jin dike. Tabî tabî. Wa ma qeblehu fîma îza teeddet aleyh îja tiştê me berê derbas kir ew îja ku pîrek te dî me got ew ê xwe ji yataxa wê bigire lêxe we'za lê bike a ew jî wextê ku pîrek jî tecawuzî heqê wî bike. Wexta ku jinik teeddiyê heqê mêrik bike. Eyn wisa. Ve în qale, ve în qale kullu minhuma inne sahibehu muteaddin. Jinik jî divê mêr li min zulmê dike, jinik jî divê mêr jî divê jinik min zulmê dike. Her yekî ji wan divê hevalê min zulmê li min dike. Ta'din aleyhi. Yani her du jî hev du sûclî. Ji ev şikayet çî ne? Te'erref el-qadî el-hale bi-seqetê. Te'erref el-qadî ew ê qadî duruma wan hîn bike ji kê? Bi-seqetîn, bi-şexsên seqetê. Yekî güvenilir e fî cewazîhîma fî cewazîhîma yuxbîruhuma. Evet. Bi cewa fî cewazîhîma. Di di caizkirina bi siqetîn fî cewazîhîma. Yanî ku caiz e evî însanî here bi her diyara xeber de. Te'erref el-qadî bi siqetîn Tamam. Fî cewazîhîma. Ê. Di qebûlkirina wan de ew qebûl kir. Ha. Bi siqetin fî cewazîhîma. Tabî tabî. E. Xweş e. A yuxbîruhuma. E. Fî cewazîhîma. Yexbiruhuma. E. Yuxbîr e. Yux çawa? Yexbiruhuma. Yexbiruhuma. Yani ew ê ji wan xeberê hîn bike. E. A yexbiruhuma. E. Tamam. Bi fethê ewelî we demê salisî. Û we mene'e zalimu minhuma min ewdihi ila zulmihi. Û We mene'e zalime minhuma min ewdihi ila zulmihi. We mene'e zalime yanî we mene'el qadî ez-zalime minhuma ew ê wî çawa men'e bike min ewdihi ila zulmihi ji wê zulma xwe bifetile. Yanî mêrik zulmê li jinikê bike, jinik zulmê li mêrik bike, ew ê hakim men'a zalimê kîja dibe ê men'a wî zulma wî bike. A gere a ewa ba ha ne ku şeş meha mêrik ji malê Sirgûn dikin û pîrekê jî pîrekê jî çiqas zulmê bike li malê dêlin. A wisa nîne. Yanî gerek hakim her diya kî zulmê bike belê belê her diya ji her diya kî zulmê bike belê. Ahkamê Îslamê hukmê heyatê ne. Eynen. Tamam ez hûn. Ama qanûn ise hukmê hukmê ew de zorbalixiyê, genetiyê. Berhevdanê ye, hukmê berhevdanê û hukmê ed, hukmê yaşantî yek hev ye, yek jî Belê belê. îlginç e yani. Belê zolam, xweş e. Î'tîmaden ala xeberî siqetî, yanî eviya ew ê hakim indî hukim bike ku ewka wî jî, yanî spartina wî jî xwe dispêre xebera vî vî yê ku guvenlir e, vî yê ku. Tê kişîne nava wan de. Belê. We zahiru îtlaqihim, îtlaqa ulema el-îktîfae, Ku dibê te'erref el-qadî el-hale bi thiqetin fi cewazihima yuxbiruhuma Wezaîru îtlaqihim el-îktîfau bi qewlî edlin wahidin. An gotiye yanî yeterlî ye ku yekî adil yek yek be jî. Ku eger. Yek be jî dibe ye. Belkî tenê be jî here ji hecca nava wan de xeber bide filan bike fam bike ji halê wan kî neheqî kî filan e bêvan e ew. Qale el-musennifu tebe'en lirrafi'î. Musenef tabi'ê tabi'iyeta Rafi'î gotiye, Wela yexlû en îhtîmalî. Ev ya ji îhtîmalê ne xalî ye, yanî belkî yek yek Yanî nebe. belkî yek nebe. Ha. Fe în îştedde eşşîqaqû. Eger bêaqûbetî diha jî pêş ve çû. Eyl xîlafe beynehuma, yanî Eyl xîlafu eyl beynehuma. xîlafu beynehuma, yanî vê Newekeftiya navbeyna wan diha jî pêş ve çû, bi endama eletesab we tedarubî. Vana her diyê ji dewam kir li ser çêre û lihevxistinê, çêriyevkirin. Jinik çêra dike û mêrik jî çi dike? Lê. Lê dixe. A, Be'esel qadî hekemen min ehlihî we hekemen min ehliha li gorî ayetê. Ew ê hakimekî yan wekîlekî ji teref Xweda ji ehlê mêr û yek jî ji ehlê pîrekê wê bişîne nava wan, liyenzura fî emrî. Hekemen, yekî ku ew ê çi bike di nava wan de yanî hukim bike yanî ku çi ew ê bêje ev ya awha ev ya awha. Ew ê ana bêje. Belê belê ana beyana beyana hakimê dike. Liyenzura fî emrihima, ji bo ev her du hakim ka binêrin Di hal û dûrimê wan de ba'de îxtîlaî hukmîhî bîhî, piştî ku viya hukmê xwe ji wan kişand îja, yanî hakim hukmê xwe îxtîlaî hukmîhî bîhî, piştî xalîkirina hukmê xwe ji wan a we hukmu ba'de îxtîlaî hukmîhî bîhî, yanî piştî ku ev îxtîla hukmê mêrik bibana, yanî ku vana bi vî merivî razî bûn. Wa hukmiha wa hukmiha biha. Ba'de îxtîlaî hekemîhî bîhî. Hekemê mêrik bê tek yanî bê jinikê wî bi tenê re xeber da. We hekemiha û hekemê jinikê jî bîha bi jinikê re tek ma xeber dan, ne ku li ba herdiya bi hev re her du re xeber. Tamam, ji bo ku ji bo ku Yanî ji hev re hekemê vebin. mêrik bê jinikê li ba mêrikê wê xeber de, hekemê jinikê bê jinik bê mêrik ba jinikê xeber de. Tamam, xweş Pê re e. xeber de, bi tenê yanî. Tamam. We me'rîfetu ma indehuma û hîn kirin ew tiştê ku li. Ba'de îxtilayî hekemî bî we hekemiya bî û we me'rîfetî ma indehuma fî zalike. Tiştê ku li ba wan heye wî jî rabû çûn hîn kirin fî û me'rîfetî ma indehuma fî zalike û we. Çi naveyna van merva de heye ku cêrê hev dikin, li hev dixin vî mêrk û vî jinkê tadeyê li hev dikin. Dûrma her de jî tam fehm bik. Tamam. Şûnda we yusliha beynehum. Û sulhê kirin nabeyna wan da. Ew yefrîqa ya wan ji hev qetandin. Ew yuferrîqa. Yusliha ew yuferrîqa. Erê. Ya jî wan ji hev qetandin. În asura el îslahu eger lihevhatin zehmet be, çênebe, ela ma seyetî ji navbivayê were. Qallahu teala, we în xîftum şîqaqa beynihima feb'athu hekemen. Eger win we hîn kir, we hîn kir, yanê vê şîqaq yanê vê newekevtiya yanê nelihevkirina nabeyna wan. Bêaqûbetiya nabeyna mêrik û jinikê ku we fêm kir, feb'esû hekemen mîn ehlihî we hekemen mîn ehlihî. Ê tabî. Ayet heya paşî. We hel be'esehu we hel be'suhu wacîben ew musteheb e. Yanê hakim ku rabe hakimkî ji vî alî yek ji vî alî şiyandina wî. Wacibe ya musteheb e? Yani yek ji terefê alî mervê mêrik, yek ji terefê alî mervê jinikê. Tamam. A ev ya wacib e ya na? Wecanî, du wecê te de ne. Sehhehe fi'r-rewdeti wucubehu. Wucubehu. Apo Newewî di rewî de gotiye wacib e. Li zahiril-emri bihi fil-ayeti feb'esû. Ku dibêjin ya. Wehuma wekîlanî lehuma. Evane her du wekîlê Mêr û jinikê ne. Wehem ev her du hekema. Eh. Eh. Wekîlanî lehuma, wekîlê her duya ne, mêr û jinikê ne. We fî qewlîn hekeman hakîmanî hakîmanî mûleyanî minel hakimî. Ev du heb hakimê ku îja vana yanî wekîlê hakim in, ne wekîlê vana ne. Ana di vir de divê wekîlê mêr û jin in. Îja vana divê wekîlê hakim in. Ya. Wema wekîlanî lehema her du mêr eva her du ku diçin ba mêrik û ba jinikê wekîl in ji mêrik û jinikê re. Wekîl. Erê. Muwelleyanî lemê. Lemê? We fî qewlî. Di qewlekî de dibê, Wehma wekîlanî lehma we fî qewlîn hakîmanî muwelleyanî minel hakim. Temam. Di ev hakimê ku welî wekîlê hakim in. Hatine hatine mitewellîkirinê, te'yînkirinê, welîkirinê ji terefê hakimê mehkema şer'î ve. Tabî tabî. Çima? Li'ennallahe teala semmahuma hekemeynî. Feb'esû hekemen min ehlî we hekemen min ehlî. A, ê gotî hekem ê wel welî wel wekîlul wel wekîlu me'zûn lehu bi hukmî. Wekîl bi xwe jî îzna hukmê jê re tê dayin. Ê demek. Wel wekîlu me'zûnun leyse bi hekemin. Ewsa. Ha, wel wekîlu me'zûnun leyse bi hekemin. Wekîl. Ê ku Quran gotiye hekem demek evana hakim. Hakimê ji terefê hakim de bûne hakim. A, belê zûna. We wecul ewwelî, wecê ewwel ku em Wecê ewwel ku dibê wekîl in. Wekîl in, wekîlê mêr û jinikê ne. Ennel hale qed yueddî îlel fîraqî. Cana dûr in, dibe vana ji hev biqetin. Ê wel bid'u heqqu zewcî. Yanî ew bid'e, bid'e heqê mêr e. Bid'e, bid'e. E, bid'e, tamam. Yanî avgûrin, îlîşkiya pîrekê re heqê mêr e. E, wel malu. We zewcu heqqu, wel malu heqqu zewcetî. A, o ne. Di qarşîbûnê îlîşkiya ku mêrik bi jinikê re îlîşkî dike, di qarşî wî jî malê ku heqê wê dikeve ew jî heqê jinikê. Ew mehre Misra wê sîdaqa wî filan ew jî heqê pîrekê. We hima reşîdanî. Van her diya jî mêr û jin reşîd in, yanî mezin in, aqilî balixî ne. Zewcandî ne, arta heyatê zanin, dûrim çi be çi nîbe zanin. Fela yuwella eleyhima fî heqîhima. Nayê tewliyekirin li ser wan, di heqê wan de kes. A demekî wê gavê. Ev mêrk û jinikê ku ev ê ku diçine ba mêrk û jinikê di navbeyna herdê re digerin, evan werva wekîl in ne mûlî ne, ne hakim. A belê. Yanî Gorî qewlê Elî. Bêyî wan nikarin qerara bidin. Fe elel ewelî, li ser qewlê ewel ku em bêjin vana ji ber mêr û jinikê ve Wekîl in. Wekîl in, yeşterîtu ridahuma. Rida mêr û jin gere evana razî bin bi hukmê wan. A ridahuma bi be'sil hekemeyn. Ridahuma bi be'sil hekemeyn. Ha, yanî ku mesela belkî nexwazin kes bi meselê nava wan bizanbe. A ku bi van her du hekemê ku werin meselê nava wan hîn bikin, bi wan gere razî bibin. Gere rida wan pê hebe. Belê. Feyukîlu huwe feyukîle feyukîle huwe hukmehu bi telaqin we qebûlî îwedî xul'in. Ne wisa? Feyukîlu huwe. Feyuekîlu. Feyuekîlu huwe yanî hakim ey bike wekîl. Yuekîlu mêrik. Çimkî me got wekîl in ser qewlê Azarê. Tamam mêrik e rast e. Feyuekîlu huwe ew ê mêrik bike wekîl hukmehu hukmê xwe. Hekemehu. Feyuekîlu hekemehu ey bike wekîl wî hakimê xwe bibêje tu wekîlê min î bi telaqîn tu karî jina min ji min bidî berdanê. We qebûlê îwedî xul'în ya jî di ber berdanê de ku jinik xul'ê malekî bide tu karî bistînî. Tu ku ez bi pera berdim, pera berdim, ew perê ku ez ê ji jinikê bistînim tu ji terefê min de karî jê bistînî. Tamam. We tewekkulî we ija we. We tuwekkîlu. Feyuwekkîlu we tuwekkîlu hiye ija jinik jî dike wekîl hakimê xwe hekemeha bi bezlî îwedîn bi serfkirina ku dikarî qarşilixkî. Bi dayîna îwedê xul'ê. Xul'ê we qebûlî telaqîn bîhî û berdanê, berdana bi li qarşîlixa vî pereyî ku tu min jê bidî berdanê, tu vîya ji karî Berdana bi îwed. Yanî mesela jinik bije perê min tune in yanî îlla ku erê bi mêrekî ji bo ku min berde gere ez pera bimê jî pera ji ku bînim min. Yanî ev van dûrima gere vana bikin wekîl ji ber xwe ve. Ve yuferriqul hekemanî beynehuma în re'eyahu sewaben. Ew ê van her du hakiman jî wan ji hev biqetînin eger ku berdanê rasttir bibînin. Ve ale sanî. Yuferriq, ennel hekemanî yuferriqu în re'eyahu tefrîqê sewab. Eh, în re'eyahu ev ji hev biqetandinê belê. Eh. Ve ale sanî, li ser qewlê ku em bêjin vana ne wekîl in, ne wekîlê mêr û jinikê ne. Evana, Hekem in. Evê evana hakem in, la yeşterîtu ridahuma. Razîbûna vana ne şert e. Bi be'zil hekemeynî. Bi şiyandina li hev hakim. Çimkî vana ji teref hakimê şer'î re hatine. Bi behsa şandina hekemeyna şert nine rîda. E. Çimkî vana ji teref Evê hakim bişîne îsterse qebûl kin îsterse qebûl nekin. Hakimê şerîetê wan dişîne belê. We îza re'eya hukme zewcî et-telaqe. Wextê vana dîn hukmê mêr berdanê. We îza re'a hekemü zewcî. Ha, we îza re'a hekemü zewcî et-telaqe. Wextê hakimê mêr dî wayê berdane. A. Dî ku berdan daha uygun e. A. Îsteqelle bîhî, bi serê xwe viya kare bide. Bi telaqê îsteqelle, qe ji mêrikî nepirse bê min jina te ji te berda tamam. E. Wela yezîdu ala telqetîn. Û bira zêde neke li ser yek telaqekî jî bes e. Ve în raa el xul'e eger dî Wela yezîdu ala telqetin bê min berda ama ji telaqekî pê ve nikare zêde bê min berda. Bi du telaqa sê telaqa min berda nikare wisa bike. Nikare wisa bike. Çima? Sebir bike. Çima? Çimkî ku telaqkî be welewkî idde biqede telaq ku telaqkî be mêrik her anî çin kare vegere. Telaqê rec'îye ye ya. Û ku telaq jî be, welew telaq idde biqede bibe baîne jî, dîsa ku jinik qebûl bike, dîsa kare xwe mêrê xwe me'r bike, bê ku here li mêrkî dinê ka Dasulqadî bibe. Yanî baîne jî çawa dike? Çima? Ji ber ku mêr berneda yekî di berdaye. Şimdî telaqê rec'î ye. Tamam. Bi telaqkî bê pere berda. Tamam. Eger idde qediya mêrik venegeriya di vî middeyî de, ew telaq dibe baîne. Ê. A ku bû baîne, mêrik vê rê vegere nikare vegere. Çimkî jinik bû misteqil. Erê. Ku vegere ge di midê talaq rec'î bû hê dide Tamam. neqil. Tamam. A de îca ku bû bayîne Îca. ku talaq kî be bê ku jinik here mêrkî dinê ka bike mêrê din wê berde hê were li vî mêrkî mehd bike xwe bê viya jî kare xwe li mêrê xwe yê ewilî çav. Yanî jinik qebûl bike, jinik qebûl bike dibe. Ne wisa? Dibe. Tamam. Ewa nîkahkî cedîd. Tamam ez wina. Em dewam dikin. Yanî evana tabî ki pêş da îlerde ê werin. Ey werin, ey werin. Me va qoniya nedîtê belê. Îsteqelle bî wele yecûz aleyh. We în raa el xul'e. Eger vî hakimî xul'iyetê yanî ku pera bide li qarşî pera wê berde. Ev dî ku sewab e. We wafeqeha hekemuha û muwafeqetê ji xul'ê ra kir ku pere ez ê bidim. Hakimê pîrekê jî muwafeqet kir ji vî tiştî re ji xul'ê ra. Texalea ew ê her du jî xul'ê bikin. Yanî. Ew ê her du hakim texalea ew ê xul'ê bikin. Yanî li qarşî pera ew ê jinikê bidin berdanê. Min qîla filan keso ji merivê ji xwediyê hekemê jinikê re bije, min berda mesela bi 1000 kar. Tamam. We în lem yerda ezzewcanî. Eger mêr û jinik razî nebûn bi xul'ê. We în lem yerda zewcanî. Ha. Eger razî nebin jî vala kar in. Çimkî evana çi ne? Wekîlin, hakim in. Tamam, tamam. Sumel hekemanî yeşteritu fîhima alel qewleynî ma'a, di van her du hakiman de şert e ser her du qewla jî çi Yanî qewlê ku dibê wekîl in, qeylê ku dibê hakim in. Tamam. El hurriyetu wel edaletu wel ihtidau ila ma huwel meqsudu min ba'sihima dûnel îctihadî. Gere hur bin, adil bin, vana zanibin yanî îhtîda wan nebe îla ma huwel meqsûdu min be'sî ma çi vana çi çi. Yanî wan dişînin ji bo çi dişînin? Wezîfa wan çi ye? Ew ê çi bikin? Çawa be? Gere vana were zanin. Yanî Dûnen îctîhadî bê ku vana herin îctîhad bikin wela ji miştinê em ji bo ne filan tiştî hatin. Yanî vê gorî vê durumê melê îro pirê wan nabin ji bo tiştî. Gere gere bizanbin belê. We teşteritu ez-zikûretu ele-sanî li ser qewlê ku hekem bin ne wekîl bin. Şert e mêrî. Qewlê ku hakimiyet be, gere herdî wisa mêr bin. Çimkî hakimiyetê re pîrek naselhe. Belê. We kewnuhuma. Ev jî xîlafen lil demokrasiye we sosyalîzm. Belê. We kewnuhuma min ehli zewceynî ewla la waciben. Yanî bûna ku hakem bin. Ku hakem bin. Her du hekem ji ehlê mêrk û jinikê bin çêtirê ku Çêtir e ne ku Çêtir e ne ku wacib e. Dibe ku piştî ku hakem bin, dibe ku ne ji ehlê wan be jî. Ne wisa? Yana, yanî ku dibê feb'esû hekemen min ehlî we hekemen min ehliha ew ya emrê Xweda ye. E. Ev ya emrî wacib e yan nedbe dibê el emru ewla la wacib. A, nedbe ne wacib e. Belê zona. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Belê zona.